Россиядағы чииттер вымпелканы, пӱӱл хазнадағы олғыстарны чир-суғны хынарға ӱгретчеткен клубтар аразында ікінҷі марин иртірген. Анда идӧк Хакасиядағы устар араластылар. Ол Ағбан пилтіріндегі «Ирбис» клубтың ӱгренҷізі Валерий Алифин паза Катановтың адынаң Хакас гимназиядағы «Матыр» клубтың устағҷызы Валерий Сагалаков. 20 команда полған пістің. Анда диплом лауреаты сыйланар анда. А пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі орында Иваново ал полған, Красноярский край и Ставропольский край. Ол анда прай территорияның, Россиядаң андар чыылысханнар. Мындағ оңдайнаң Валерий Иванович Россиядағы патриотический клубтарның иң артых ӱгретчізі атха турысты. Марығның халғанҷы чардығында тізең тӧрт ле номинация полған. Аннаңар даа тиксі хазнадағы финалға сых полған 20 регионның аразында мындағ пӧзік чидігге читкені ол уғаа махтағлығ танығ полча. Че пу чидігге Валерий Сагалаков гимназияның устағ-пастаа, хада тоғынчатхан арғыстары паза ӱгренҷілері хабасханы сылтаанда ла чит полған. Олар таллағлығ чардыхта ӱгретчі видеоматериалларнаң паза кӧп чыллар чыылған пілістерні пічікке орта салып полыс пиргеннер. 2012 чылда лагерь, пістің республиканский лагерь полған, военно-патриотический, «Честь имею, Хакасия». Олар анартын килгеннер сотрудниктер ол центрдең. И мин ол анда 12 чылда тоғынғам оларнаң хада. И вот оларның методикаларының, прай опыт, хайдағ чыыл парған опыты, піс всё равно тоғыста аны, ниме, алчабыс. Прай пу чидіглер ідӧк республикадағы ӱлгӱлернең чииттерні чир-суғны хынарға ӱгредер программа алыбысханнаң палғалыстығ. Регион синінде мындағ чӧптіг тоғыс парчатханда ла, амды аның салтарлары даа кӧрінче.